Wih, parah lucu banget kucingnya. Tapi kalian tahu nggak sih sebenarnya kucing itu tuh takut sama air? Karena memang pada umumnya karakteristik dari kucing itu memang tidak suka dengan air atau menghindari basah lah. Nah, kucing itu berevolusi di iklim yang kering, jadi tidak menjangkau sungai ataupun danau lah. Karena bagi kucing membawa bulu yang basah itu berat bagi dia ya kan. Jadi kayak lucu banget ya kan kucingnya kalau misalkan nggak basah. Coba kalau basah kayak jelek aja gitu.